La birra freda del té. Però són calentes aquí. No, són calentes. Per tots, no? S'agrada o no? Què és de postre? Mira que farem això, està bé o no? Ja està. Xocolata de seda. No sé, tira. Stunning and stunning and stunning the black. You turn cold and would seek out all your posts, which are signals that hurts me most. Hòstia! A tanto que surt un cul d'aquí. Hola, tio! Bueno, tú. Què és? XL. Prova-te-la perquè t'envia. Vinga, una volta. Vinga, tu Una primer. volta. Vinga, pum. Vinga. Va, Marín, tio. Corte. Pum. Que bien. Puta merda, tio. Some professional evil on the day our hearts died. I fell in love with professional evil on the day you left my side. I see tons of people looking lost and lethal, and I think we're all the same. So I scale a steeple and I take a leap, and I just can't keep 1,4 por carretera, Pont del Boyer, lo mismo. Pont de la Boyer. Pont de la Boyer. Carretera. GR. Se rompe la comunidad, tío. A ver. I per què parlen castellà? Espera. Arribareu tard, va. Va, venga, va. Ja els veig. S'heu perdut, tio. El millor tros de la ruta, tio. No, el millor. És increïble, tio. No me digas más. Si habían enanitos. Enanitos també, tio. Por eso viene tan Increíble. Ahora por dónde, por ahí, ¿no? No. Però per què parles castellà tot el rato, tio? A mi no em parlis castellà, que et cardaré un cop de pal, no? Que... my soul. It burns so cold. It's got to go. Bé. Avui bé. Ja t'ho direm després. Fes-ho tu, que és el teu, home. Tinc un telèfon. Sí, 676 82 Què és tot això, tio? Ah, Radio Salil. Vols que comença bé? Quina puta. Marín, quan acabi la ruta en Marín, sigui positiu. Ui, no. Salut. Impossible, no? Hem de mirar el GPS perquè... El GPS ja miro ja. Por el meu GPS anava bé. No, Para El el meu meu sí. GPS anava bé. No, l'altre que no anava bé. Para el meu sí. Para el meu sí. Imposible. Tú eres tonto. ¿Qué me lo has dicho? Me lo has dicho. Hostia, si lo estaba mirando al revés. ¿Sí o no? Sí. Pero te Lo has está dicho. bien. Es Guadalupe, lo has dicho. Escolta, Lo estaba mirando al revés. Pero... Vull jugar, porta la pilota. Vine, porta la pilota, va. Es que no cuesta nada. Heu vist això, tio? Un col·loqui entre Brad Pitt i Le Pen. Brad Pitt, tio. Brad Pitt. O Peter Pan. Com comença això, tio? Fil dental. Era... Hòstia puta, que molesto és el cabrón, tio. Digues el que has dit abans, Jordi. O què? Cangas? Cangas d'Onís! Viva!